Él para dormir roncaba, se le tapaba la nariz y le dolía la garganta al comer. Venimos aquí con el doctor Edgar Díaz y lo que él nos sugirió es de hacerle una cirugía a mi niño y hoy es el primer día de que él vino hoy después de la cirugía que él hicieron, es su primera cita. Gracias a Dios, él respira bien por la nariz, ya no ronca al dormir, él come bien.